نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم ركيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل <سؤال> محدثة بدعة وكل <سؤال> بدعة ضلالة <سؤال> وكل ضلالة في النار حدير سيدان صلاة جمعة ينسي مليكا الله سبحانه وتعالى دلم سورة الشمس برسومبه dengan sumpah yang banyak dengan sumpah dengan makhluknya dan ini adalah kekhususan untuk Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala melakukan apa yang Allah kehendaki dan tidak boleh apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ditanyakan akan tetapi kita tidak boleh bersumpah kecuali atas nama Allah Subhanahu wa taala dan sifat sifatnya Dalam surat as samas ayat 1 sampai 9 Allah katakan Wasyamsi wa duhaha demi matahari dan cahaya di waktu duha wal qamari idza talaha dan demi bulan yang mengiringi matahari wan nahari idza jallaha dan demi siang yang menerangi wal laili idza yagshaha demi malam yang kegelapannya menutupi was samaa'i wa ma banaaha dan demi langit dan demi yang telah membangun langit yakni Allah Subhanahu wa taala wal ardi wa ma tahaha dan demi bumi yang telah Allah Subhanahu wa taala hamparkan wa nafsi wa ma sawaha dan demi jiwa yang telah Allah Subhanahu wa taala ciptakan yang telah Allah Subhanahu wa taala sempurnakan Enam hal ini Allah Subhanahu wa taala bersumpah untuk menekankan untuk menjelaskan tentang suatu hal yang penting yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan setelahnya fa alhamaha fujuraha wa takwaha Allah Subhanahu wa taala ilhamkan kepada hati kepada jiwa-jiwa kita kemaksiatan-kemaksiatan dan ketakwaan. Jalan-jalan maksiat dan jalan-jalan ketakwaan dan dengan takwa seorang mendapatkan rida Allah dan surga dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala jelaskan melalui para rasul yang telah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala jelaskan apa saja yang di dalamnya ada kemaksiatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang dengannya Allah subhanahu wa ta'ala murka. Allah subhanahu wa ta'ala jelaskan tentang bagaimana bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Karena ketakwaan tidaklah mungkin ditempuh kecuali dari pintu yang pintu tersebut berupa Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila seorang berupaya untuk menggapai ketakwaan dari selain pintu tersebut, maka yang ia dapat adalah kesusahan dan yang ia dapat adalah bukanlah ketakwaan dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat lain Allah katakan wa hadainahu najdain. Allah Subhanahu wa taala jelaskan dua jalan besar yakni kefasikan apa bentuknya Allah subhanahu wa ta'ala jelaskan. Bagaimana ketakwaan? Allah subhanahu wa ta'ala jelaskan. Sehingga Allah subhanahu wa ta'ala tidak menzalimi hamba-hambanya. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala masukkan hambanya ke dalam api neraka. Karena Allah subhanahu wa ta'ala telah menjelaskan kedua jalan tersebut. Kemudian Allah katakan, Qad aflah man zakah. Sungguh telah beruntung orang-orang yang mensucikan jiwanya. Setelah Allah menjelaskan jalan takwa dan jalan kefajiran, maka Allah subhanahu wa taala memuji orang-orang yang mengisi hatinya, menyucikan hatinya dan jiwanya dengan ketaatan kepada Allah subhanahu wa taala. Dengan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala maka orang-orang tersebut dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala karena termasuk dari orang-orang yang beruntung. Karena hati-hati kita yang bentuknya segumpal daging ini akan menentukan keselamatan diri-diri kita. Rasulullah katakan, "Ala inna fil jasadi mudghah." Maka ketahuilah bahwasanya di tubuh manusia ada segumpal daging. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan ini ketika manusia dalam kegelapan, ketika membahas tentang organ tubuh manusia, apakah hati, apakah itu semua manusia tidak mengetahuinya. Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau membahas hal tersebut Padahal Rasulullah adalah seorang yang ummi yang tidak bisa membaca dan menulis menunjukkan apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah wahyu dari Allah. Rasulullah katakan di dalam tubuh seseorang ada segumpal daging. Apabila segumpal daging ini dalam keadaan baik berisi ketakwaan Berisi tunduk patuh kepada Allah, berharap kepada Allah, bersih dari hasad, dari hasud, dari kesombongan maka salahal jasadu kullu maka seluruh tubuhnya akan menunjukkan kesalehan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza fasadat apabila segumpal daging ini dalam keadaan rusak lagi rancu tidak ada ketakwaan di dalamnya, takut kepada selain Allah, berharap kepada selain Allah, tunduk dan patuh kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Maka fasadal jasad kulluh, maka seluruh tubuhnya anggota badannya akan menunjukkan ketidakketakwaan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, ala wahyal qalb. Itulah hati seseorang dan itulah jiwa seseorang yang telah Allah Subhanahu wa taala katakan orang-orang yang membersihkannya dan menyucikannya dalam keadaan beruntung dan lagi selamat kemudian Allah katakan waqad khaba man dasaha dan sungguh dalam keadaan rugi orang-orang yang mengotori jiwanya yang mengotori jiwanya dengan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat yang saya muliakan. Para rasul telah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan termasuk tugas pokok para rasul adalah menjadikan umatnya dalam keadaan bersih hatinya. Hati-hati umatnya dalam keadaan bersih dan suci. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan dalam surat Al-Jumu'ah ayat yang kedua Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum Dialah Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Bijaksana yang Maha mengetahui yang telah mengutus di kalangan orang-orang yang buta huruf yakni orang-orang Arab rasulan rasul dari diri-diri mereka yatsluu alaihim ayatihi yang tugas pokok rasul tersebut adalah membacakan kepada umatnya ayat-ayat yang telah Allah Subhanahu wa taala turunkan wa dan membersihkan hati-hati mereka wa yuallimuhumul wal hikmata dan mengajarkan kepada mereka Al-Qur'an dan mengajarkan kepada mereka al-hikmah sunnah sunnah Nabi yang dengannya Al-Quran dipahami. Wa in kanu min qablu lafi zalalim mubin. Walaupun dulunya mereka itu dalam keadaan kegelapan jahiliyah dalam kesesatan yang nyata. Maka dalam ayat ini tugas pokok seorang Rasul Termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mensucikan hati-hati umatnya. Sehingga kita dapati dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan para sahabat mereka orang-orang yang telah disifati oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang-orang yang telah diridhai oleh Allah karena bersih hatinya dan mereka pun ridha kepada Allah Artinya mereka hanyalah beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mengisi hatinya dengan bertauhid kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan tidak ada kesombongan di antara mereka. Dan tidak ada saling dengki di antara mereka. Tidak ada di antara mereka saling hasud, iri, ataupun kesombongan. Tidak ada sama sekali. Allah subhanahu wa ta'ala sifati mereka ruhama ubainahum. Mereka adalah manusia-manusia yang saling mencintai di antara mereka. Saling menyayangi di antara mereka. Itulah pendidikan ataupun alumni pertama dari apa yang telah dibina oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antum bayangkan bagaimana seorang Abdurrahman ibn Auf Datang ke kota Madinah, hijrah, meninggalkan apa yang ia miliki di kampung halamannya, dagangannya, rumahnya, apapun yang ia miliki, ia tinggalkan dalam rangka supaya menegakkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia leluasa melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa ada rasa takut sedikit pun. Maka, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala... Jadikan ada ikatan saudara antara beliau dengan seorang Ansar, maka orang Ansar ini berkata kepada Abdurrahman ibn Auf, "Tumbayangkan, tidak ada hasut, tidak ada kesombongan, sangat menyayangi saudaranya, berharap apabila saudaranya mendapatkan apa yang ia miliki, benar-benar bersih hatinya." Sahabat ini mengatakan kepada Abdullah Abdurrahman ibn Auf. Wahai Abdurrahman, saya memiliki harta sekian-sekian. Kita bagi dua. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Beliau pun berkata kepada Abdurrahman, saya memiliki beberapa istri. Engkau pilih dari istri saya. Apabila engkau ada yang minat kepadanya, saya talak dan kemudian setelah selesai iddahnya engkau nikahi Allah akbar menunjukkan la yu, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min al khair tidak beriman tidak ber, tidak sempurna keimanan seseorang sampai dia mencintai saudaranya dari kebaikan yang kebaikan tersebut berharap untuk sampai kepada dirinya اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب الحمد لله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن تبعه ila yaumil Kiamah. hadirin sidang Jumat yang saya muliakan Allah katakan di, had, di ayat yang saya bacakan di khutbah yang pertama qad aflaha man zakkaha sungguh beruntung orang-orang yang mensucikan hatinya memperhatikan hatinya menjaga keselamatan hatinya dan itu adalah termasuk dari prioritas yang telah dijaga dan dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau berdakwah. Kemudian balasan orang-orang yang mensucikan hatinya. Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surat Taha ayat 75 dan 76. Bentuk keberuntungan dari orang-orang yang menjaga dan mensucikan hatinya. وَمَنْ يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى Allah katakan, siapa yang nanti datang kepada Allah SWT pada hari kiamat dan ia telah melakukan amal salih, maka baginya adalah kedudukan yang tinggi apa kedudukan yang tinggi tersebut? Jannatu Adnin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha. Dzalika jaza'u man tazakka. Yani surga surga Adn yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Khalidina fiha dan mereka kekal selama-lamanya di dalamnya. Dzalika jaza'u man tazakka. Allah katakan itu adalah balasan buat orang-orang yang mensucikan hatinya. Orang-orang yang mensucikan hatinya, maka Allah Subhanahu wa taala siapkan baginya surga yang surga tersebut di dalamnya ada kenikmatan yang tidak pernah terlihat oleh manusia, yang tidak pernah terdengar oleh kita dan tidak pernah terlintas di hati siapapun. dan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang-orang yang suci hatinya ataupun tazakka yang senantiasa berusaha untuk mensucikan hatinya dan tentu di dalamnya adalah orang-orang yang bertakwa. Hadirin sidang Jumat yang saya muliakan. Kemudian bagaimana cara kita mensucikan hati kita? Yang pertama tentu dengan kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala karena mensucikan hati adalah tugas pokok dari para rasul dan para rasul telah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala supaya menjadikan umat manusia beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjauh dari sesembahan-sesembahan selain Allah Subhanahu wa taala Sehingga siapa saja berupaya untuk mensucikan hatinya maka dengan bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ia berupaya untuk mengamalkan tauhid baik itu tauhid rububiyah tauhid uluhiyah yang maknanya kita hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan tauhid asma wa sifat kita berupaya mengenal Allah Subhanahu wa taala الله سبحانه وتعالى بفرمن دلام سورة فصلت آيات 6 و وَوَيْلُ لِلْمُشْرِكِينَ الله سبحانه وتعالى يحضر ويل وكتلقاء وكبناء لأرى الأرى المشركين من هم الأرى المشركين؟ الَّذِينَ لَا يؤتون الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ هم مريكا yang tidak mensucikan hati-hati mereka. Mensucikannya dengan apa? Dengan tauhid. Mensucikannya dengan apa? Dengan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan segala cabang keimanan dari rukun iman yang enam. Sehingga ia beriman kepada Allah, ia beriman terhadap malaikat, terhadap kitab-kitabnya, terhadap yaumil akhir, terhadap takdir yang telah Allah Subhanahu wa taala tentukan sehingga ia mendapatkan kesucian jiwanya sehingga dikatakan jiwa-jiwa kita tidaklah mungkin mendapatkan kesuciannya kecuali apabila jiwa kita terlepas dari segala kesyirikan dan segala cabang-cabang dari kesyirikan sehingga apabila seorang mengisi hatinya dengan bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala Dan senantiasa belajar dan mengkaji tentang tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala maka mau tidak mau hatinya akan senantiasa dalam keadaan suci dan termasuk dari orang-orang tazakka yang senantiasa mensucikan hati-hatinya. Hadirin sidang Jumat yang saya muliakan. Yang kedua untuk seseorang mensucikan hatinya dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Karena hati-hati kita dan jiwa-jiwa kita di tangan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala membolak-balikkan hati kita sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala pun mengatakan balillahu yuzakki man yasha. Allah Subhanahu wa taala mensucikan hati-hati siapa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Sehingga apabila kita berharap untuk hati kita bersih, jiwa kita bersih, maka kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengatakan ud'uni astajib lakum, berdoalah kepadaku, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memenuhi dan memberi ijabah terhadap doa-doa yang kita panjatkan. Lebih-lebih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri tauladan kita orang yang paling bersih hatinya dan orang yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala beliau senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya hatinya dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkaha wa anta khairu man zakkaha Ya Allah berilah jiwaku ketakwaan Ya Allah sucikan hatiku ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang hanya dari jalannya sajalah kita mengetahui cara untuk mensucikan hatinya hati kita Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah supaya hatinya disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka bagaimana kita-kita yang ada di sini ini harus lebih lisan kita basah dengan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala supaya hati kita ini termasuk dari hati-hati yang selamat sehingga ketika datang kepada Allah Subhanahu wa taala termasuk dari orang-orang yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan hati kita ini termasuk hati yang selamat sehingga dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam surganya. Wa dzalika jazaa'u man Semoga bermanfaat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أقيم الصلاة